Hannah, one, insister pour que tu ne t'en aies pas tout de suite. Salut, je m'appelle Mickey et voici mon portrait. Oh, qu'est-ce que je ferais? Nausicaa. J'admire son courage. C'est pas un animal, mais je serais un dinosaure. Ou un dragon. C'est un reptile et ça a des écailles et ça peut voler potentiellement. Peut-être Hawaï. C'est pas un pays. Si, le Japon. Ça veut dire que je serais très vieillissant et en train de mourir parce que c'est un pays qui est en train de mourir parce que les gens ils font plus l'amour. La petite fille de la mer de Vangelis. Elle est instrumentale, elle est touchante et un peu mystérieuse. J'espère que je suis tout ça à la fois, mais pas interminable. Le bleu clin. J'adore, c'est ma couleur préférée. C'est rempli cette bouteille ou c'est juste pour le Under the Silver Lake de David Robert Mitchell? Parce que je pense que je vois peut-être la vie comme l'acteur principal, où j'essaie de trouver des signes et des codes un peu secrets partout qui me mèneraient vers une vérité ou une espèce de prophétie cachée. Je pense que j'aurais fait animatrice de camp de vacances. Et alors, oh non, Bastien, pas par ici! Et l'épervier, il va se commencer tout seul ou quoi? Rayman. Il y a un peu aussi Andrew Garfield dedans, du coup, dans The Silver Lake. Il y a un truc un peu en mode genre maladroit, mais en même temps malin, et il se retrouve dans des situations un peu absurdes. C'est celui qui est en mode genre... Quand je veux exprimer un truc, je suis assez bordélique et je vais faire... Il y a une fille que j'aimais beaucoup quand j'étais petite, c'était Natou. Je la trouvais trop drôle. Elle s'en foutait de paraître soit jolie ou séduisante ou quoi, je la trouvais vraiment foncièrement drôle quoi. Avec ma mère, on écoutait Mozart et Beethoven. Et avec mon père, on écoutait Beatles et Dire Straits. Sakamoto, c'est mon idole, tout simplement. Hannah One, c'est un de mes titres préférés de l'album. Et les gens, ils captaient pas. Hannah One, insister pour que tu ne t'en aies pas tout de suite. Mon activité, c'était de réussir à faire pipi pendant un film sans que mon frère mette sur pause le plus vite possible sans que je rate. Non. Mickey, est-ce que tu as envie de manger les pop-corns qui sont sur la table? Mickey, je te conseille de pas les manger, les pop-corns qui sont sur la table. Ah, c'est vraiment le déco qui est là depuis 2 ans? Ah, 3 ans si tu veux, la date exacte.